солай бүгінге бай. Маған айт, өлсіз бай, дәрсінің болмайды. Первая локация сегодня будет, потому что сколько сейчас время часа подводят? 15:40. Мы вообще по плану должны были 2 часа дня начать, но так получилось. Как вы знаете, мы будем все сидеть. Локация будет очень интересная, там клетка. Мы посадим нашу клетку. Өте әдемі бөлме, өте әдемі қыз, өте әдемі локация, өте әдемі локация, өте әдемі локация, өте әдемі локация. Дейс ұзақтың бәрі бір демес, келгенде кезең біз бен тез. Бір түрлі орта жай тұрма жорта бүгінге сұрған күн болып ұл. Тапсаң, айтсаң, әрі бері жүріп, қайтсаң, я, жаныңа бетінді бұл, я, қара достарым тұр. Барлықтарыңызға сәлем, бүгін менің локациямды түсіріп жатыр. Мен өте қатты қуаныштымын, осы күнде өте көптік. Қаншама неше түрлі жағдайлар болды, қаншама неше түрлі бастан кешкен оқиғалар болды. Бірақ соған қарамастан, біз бермеуге тырысып жатырық. Сіздерге көп-көп рахмет, біздермен бірге болғандарыңызға, аязға рахмет. Шынымен, рахмет, шын жүректен, қазір шын жүректен айтып жатыр. Барлығымызды түсіретті өтірсің өрің қалды, яғни бейбей. Привет, 네, ты чё, вонючка, снимаешь меня, а? Образ сразу начинает плавно, то есть почувствовать, что видели же ролики, ID-ролики, рекламные ролики, как себя ведут. То есть, вот так же плавно.
жоқ қайтала мен де бәрін айталам жоқ жоқ қайтала енді сенім жол табар. Раз, два, три, поехали. Стоп. Маған бүгінгі өзімнің локациям ұнады. Өзімді барынша жақсы жерден көрсетуге тырыстым. Алайда басқа қыздардың қарап тұрғаны мені өте ұялтып жіберді. Сондықтан келесі рет қарамаңдар. 3:36. Керек емес өздерім бұлай білем, білем, білем. Тек күндейді сенің демін. Сен бұл факту айтарын жоқ. Саған деген байлансым жоқ. Керек емес сенің дегенім бұлай. Көке шыдамай дейді топта құлайды. Дым өзіңе сен сенбе олай. Көр алмасын мен сөзім бай. Браво! Просто образ. Просто сами играйте. У тебя получается! Не останавливайся, не бас просто. Молодец, сделай. Один, два, три, Жарты. Жарты. Все, начинаем. Я Мы приступаем с такими вот лицами, мы приступаем к окончанию нашего первого дебютного клипа. Нью-эра. Нью-эра. Кусочек возьмите. Я свое имя взяла. Сулу. Кому Ая звала по фатусу? Дина и меня Нана. А у меня ничего. Спасибо. Спасибо. Вас тоже поздравляем. Спасибо.
Спасибо.